Belum mati. Ama, kepala. Ini. Belum mati. Upu. DPRD. Belum mati. Upu. DPR Provinsi Maluku. Yami tua-tua adat mo purisa ori kalai menyambut upu-upu, ina-ina yang hadir di negeri Haturutui, lo purisa ori kalai. Mae upu-upu, ama-ama, ina-ina, usue luma adat, istana lo purisa ori kalai, teung samulapo malelewai. Mae usu, ama ina. Namale teung nama leao, maso teung soulisa tana uri talaio. Maso teung soulisa tana uri talaio. Empat soa. Soa Talahatu dengan dia punya tuannya Seo Lesi Lolata, Seo Makatita, Soa Mas Paikela, Soa Talahatu. Semuanya dalam istana lo purisa ori kalai. Upu-upu, ama-ama. Inilah adat istiadat Haturutui Negeri Lutung, lo purisa ori kalai. Dengan dia punya moyang-moyang taru bagi kita. Sebab itu, secara adat istiadat, upu-upu. Di atas ini mau naik. Sabar. Ada jus sagu lai, jus sagu. Kita masyarakat masih pertahankan apa yang datu-datu turunkan hingga kami generasi muda masih bisa menjalankan segala aktivitas sampai saat ini. Untuk kegiatan-kegiatan yang kami lakukan itu. Bapak, ini tadi kan Bapak Ai sudah peragakan cara rempah sagu, dan dia punya hasilnya memang sudah ada. Pada saatnya kita bisa lihat bersama-sama untuk kita menyaksikan. Dari salah satu restoran yang merupakan mitra kita, yang akhirnya kita sekarang menjadi saksi. Padahal sempat dipastikan CTM terhadap produk. Nah, ibu ini bilang, mengatakan bahwa sagu dari Lutung, kalau itu lebih sagu dari Thailand, jauh sekali dari kualitas dan kenyalan, apa, rasanya. Saya pun juga tidak bisa menentukan, tapi beliau mengatakan seperti itu. Ya. Nanti habis ini makan sagu. Siap, siap. Supaya rasa, Bapak. Iya, iya. Soal sarinya tuh. Jadi, nah, ini yang mungkin kita masih pikirkan, Ibu lagi dipikirkan apa yang bisa diolah dari ini.